Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass-akini n lexmis, neɣ larebɛa, surfet-iyi, larebɛa, 14 yulyu 2021, d srid tnaṣfa uzal n wass-akini, ara d-nawi akkagi, u ara d-nawi diɣenni la revue de presse n wass-akini. D acu kan ara d-iniɣ, tamezwarut, yebda lḥal kra ass-akini, akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, akka tettwalim. Ah, waqila yezga-d, yezga-d. Hatan ssali. Voilà, akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, aql-aɣ srid, merḥba yes-wen ɣer srid akini. Nniɣ-awen, yebbuḥra lḥal kra di tṣebḥit akini, iḍelli yeḥma lḥal mačči d kra, ass-akini, ça va, ça va, on peut dire ça va, xas yeɛni akka di teswiɛt akini dɣa, yella-d kra lḥamu, yebda yettuɣal-d kra lḥamu. Ad d-nawi ɣef tamezwarut ɣef tilɣuɣa, ass-akini la JSK ad tuɣal mbeɛd timlilit i texṣer contre Raja, donc aṭas ara tt-yettrajun, tarbaɛt la JSK, ad ẓren amek ara d-tbin mbeɛd imi tella lexṣara-nni contre Raja di Cotonou, sin yiswiyen ɣer yiwen, anda texṣer akken teẓram taqbuct n Tefriqt, ifi ɛewwlen aṭas les supporters bac ad tsawi. Malheureusement, ur d-tewwi ara, donc yella-d uɣbel akini. Amek tura ara d-tuɣal terbaɛt n JSK? Est-ce que imyuraren ad ttun ayen akka i d-yeḍran, neɣ mazal-iten ad ten-yeṭṭef, ad icebbek cwiya, ad ten-icebbek cwiya, ad ten-yesseḥzen cwiya, u ad yaɛer bac ad kecmen di lmatch akka ara d-yilin deg yiḍ akini gar la JSK akked Nnad, deg unnar n umenzu n novembre, akken teẓram. Donc, d yiwet n temlilit n wass wis 31, d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ass wis 31 i yuraren iḍelli timliliyin nniḍen llant-d iḍelli. Résultat. Ass-akini, donc, ɣef 9 n yiḍ ara tebdu temlilit akini gar JSK akked Nnad. Akken teẓram, timlilit n rrwaḥ neɣ le match aller gar la JSK akked Nnad, terbeḥ-d JSK dihina deg unnar n 20 ɣuct, xaṭer din i tdomicilié Nnad. Donc, terbeḥ-d, ad d-nini kan tamezwarut, la JSK akka tura mbeɛd imi d-llant temliliyin iḍelli, tilɣuɣa, ass wis 31, nniɣ-awen, donc la JSK tṣubb ɣer umkan wis 9. Eh oui, di le classement, d acu akkagi tesɛa xemsa les matchs en retard. En attendant, ad turar win n wass-akini, ad uɣalen rebɛa akken llan uqbel. Donc, timlilit n Nnad, timlilit akked, amek i s-qqaren, timliliyin n retard i tesɛa la JSK, CRB, l'USMA, Lwidad n Tlemsan akked Skikda, akked temlilit akini, donc, imi ara txeẓreḍ le classement, am ticki txuṣṣ, bien sûr, donc, timlilit n wass-akini contre Nnad. La JSK, donc, attan akkagi di lḥala-yakini, ma d Nnad, attan deg umkan wis 16. Deg umkan wis 16, 32 tneqqiḍin, JSK tesɛa 45 tneqqiḍin, avec cinq matchs en retard. Nnad attan deg umkan wis 16, 32 tneqqiḍin, tesɛa un match de retard, wakini n JSK. Donc, Nnad, nettat ad turar ɣef, surfet-aɣ, truḥ la connexion. Yeqqar tepperper, Rebbi ibarek, Sidna winna zzman. Donc, surfut-aɣ, truḥ la connexion, ccɣel. Donc, Nnad tekkat l'accession, la JSK tura ad tewwet ɣef le podium. ma tebɣa ad tali ɣer le podium. D yiwet n temlilit ara d-yilin akka wen-nniɣ ɣef 9 n yiḍ, à partir n 9 n yiḍ d asawen. D acu kan, d timlilit ara yesselḥu unfarag neɣ l'arbitre Mixal Saɛidi, ad t-ɛiwnen Ḥaǧ Saɛid, Mirawi akked Messelka. D wikini ara t-iɛiwnen. Donc, voilà, d yiwet n temlilit yesɛan meqqren. Ma nuɣal-d ɣer temliliyin i d-yellan iḍelli, tamezwarut, ma nehḍer-d ɣef les grands, wid i irebḥen mliḥ di temliliyin akkenni, CRB. CRB, bien sûr, i irebḥen zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen, sin ɣer-s Lmuludya Wehran ikrazin Sṭif, Sṭif ikecmen deg uɣeblan n udrim, la grève, Serrar i d-yewten i les joueurs imenasin. Donc, ayakini akk i t-yewwin d iɣeblan i Sṭif, deg mi yebda championnat, nettat di tqacuct tilɣuɣa, texṣer iḍelli, atan tɛedda zdat-s CRB avec la différence de but, bien sûr. Akka tura nettat tfuk s 60 tneqqiḍin, CRB 60 tneqqiḍin. Donc, ad d-nefk akk les résultats, ma tebɣam ad twalim. Tamezwarut, Relizane terbeḥ zdat, terbeḥ Magra, yiwen yiswi ɣer ulac. Le PAC yerbeḥ zdat n Wydad n Tlemsan, yiwen yiswi ɣer ulac. CRB terbeḥ Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen. Qsenṭina akked Biskra xedment yiwen ɣer wayeḍ. Voilà, surfet-iyi akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer, ttuɣ les résultats-nni, ur ten-id-wwiɣ ara akk ar dakini, ɣelṭeɣ i l'affiche, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-sen, ɣer les résultats. Neẓra kan le classement akkagi tura, CRB tesɛa 60 tneqqiḍin, attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-d Sṭif, 60 tneqqiḍin ula d nettat, CRB tesɛa un match en retard contre la JSK. La JS Saoura attan deg umkan wis tlata, telɛeb akk timliliyin-nnes, 31 temliliyin, tesɛa 57 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis rebɛa s 53 tneqqiḍin. Turar akk timliliyin, 31 temliliyin. L'USMA akked Lmuludya n Lezzayer mcubbakent iḍelli, sin ɣer sin i d-wwint. L'USMA attan deg umkan wis xemsa s 50 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard d la JSK. Teẓram, donc, c'est un match ara iṣeɛben diɣenni, ama f l'USMA, ama f la JSK. Lmuludya n Lezzayer yeččan tiyita tineggura-yakini, attan deg umkan wis setta, 49 tneqqiḍin, turar akk timliliyin, 31 temliliyin, ur tesɛi ara pas de match en retard. L'Olympique n Lemdeyya tesɛa 49 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. CSC ixedmen match nul iḍelli zdat, donc, n Biskra Muɣni Tɣara, attan deg umkan wis tmanya, zdat n JSK, s 31, 47 tneqqiḍin, 31 temliliyin i turar. Ma d la JSK attan deg umkan wis tesɛa. Deg umkan wis tesɛa s 45 tneqqiḍin, tesɛa xemsa les matchs en retard, gar-as wakini ara d-yilin deg yiḍ-akini deg unnar umenzu n novembre, d yiwen, nniɣ-awen, d yiwen n match yesɛan azal meqqren. Voilà, d wakini i nezmer kan ad d-nini ɣef temliliyin-agi n tilɣuɣa. Ad nernu kan la JSK texdem une mise au vert, yeffeɣ-d ṣṣbeḥ-akini di la page Facebook-ines. D yiwen n complexe touristique i d-yezgan deg Iflisen n lebḥer, d yiwen n complexe dinna privé, dinna i xedmen la mise au vert bac ad remonten le moral i les joueurs, akken ad qablen akken iwata timlilit i d-itteddun. D yiwet n temlilit i ma ad d-tɛeddi di TV4, normalement, ad d-tɛeddi di TV4 akk neɣ la sixième. Donc normalement ad télévisé ɣef 9 deg yiḍ d asawen, normalement TV4 i ara d-tili. Voilà, d waki i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin i d-yellan. Ad d-nini kan di temlilit n lerwaḥ, la 12e journée, la 12e journée, la JSK terbeḥ-d dihin sin yiswiyen ɣer ulac. Dakini ad teɛreḍ teswiɛt, ama ɣef la JSK, neɣ ama ɣef la JSK, ama ɣef Nnehd. Yiwet temlilit ad teɛreḍ, acuɣef la JSK ad tewwet imahat les joueurs ad d-rren iman-nsen, bac ad d-uɣalen mbeɛd timlilit i d-yeḍran dihina contre Raja, texṣer, c'est vrai, c'est un échec majeur. Ur yezmir ara yiwen ad as-yenker, xas yeɛni tarbaɛt n la JSK tesɛa azal meqqran imi tewweḍ ami d la finale, meɛna la finale ticki ad tt-ixṣer yiwen, tettaǧǧa-d later, parce que quand même, on peut dire c'est un échec majeur. Ur yezmir ara ad t-yenker, d wakini, amer terbiḥ la JSK, c'est une grande fête, tameɣra tettkemmil akken qqaren, mais malheureusement texṣer-d, donc tameɣra teḥzen lḥala. Tura, il faut chercher amek ara d-uɣalen, axaṭer mulac, ça va peser ɣef les joueurs, kul mi ara d-mmektin, yezmer lḥal ad yefcel yiwen, am win mi truḥ lḥaǧa, akka yeqqar winna taɣect-is, am win mi truḥ lḥaǧa. Donc, imi ara truḥ, ad truḥ yiwen lḥaǧa, surtout bɛid ccer, ticki ara d-tili lmut neɣ ayennat, c'est pas facile ad tettuḍ, c'est pas facile ad tɛeddiḍ ɣer wayen nniḍen. Daymen ad k-id-yettali deg wul-ik. Xas, yeɛni, c'est des professionnels, normalement, ils vont réagir en professionnel. Voilà, ad d-nawi ɣef la revue de presse, ad tt-id-découvriɣ yid-wen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ɣriɣ ara tura la presse, men ɣir le titre akini à la une, Le Buteur. Voilà. Le Buteur, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà. Ata. Ad t-id-ndécouvri lwaḥid, d acu i d-nnan, ad t-id-ndécouvri lwaḥid. La Vagne veut la victoire ce soir à 21 heures. Gagner pour nous relancer. Ma d ṣṣḥab n Nnehd, Sidhum, donc tama nniḍen n Nnehd, profiter de la fatigue de la JSK. Abdeslam, qu'on nous fixe la date de la finale de la Coupe de la Ligue. Ad nuɣal ad nawi awal ɣef wayakini. Voilà d acu i d-wwin. Wwin diɣenni ɣef temlilit i d-yellan derby iḍelli, yiwen derby yettɣawal leɛjayeb iḍelli gar Lmuludya akked l'USMA, akka tettwalim dakini. Neɣiz, il accuse encore une fois, il accuse aṭas, chaque fois yettaccusé. Donc, tura azekka, une victoire pour oublier la CAF. Akka t-id-yurar dakini Saïd Djoudi, Le Buteur. Yenna-yak, il faut une victoire pour oublier la CAF. Voilà, akka t-id-tettwalim dakini. Il faut une victoire, voilà. Kamal Abdeslam, à 11 contre 11, on aurait eu plus de chances de remporter le trophée. D ṣṣeḥ, ça joue, hein, ça joue, hein. Cakna awal iman-nsen 11 contre 10, qqaren-as imahat akken yeshel taggara, ama llan, hada akka t-id-yewwi Abdeslam. Kamal Abdeslam, voilà. Yenna-yak, à 11 contre 11, on aurait eu plus de chances de remporter le trophée. Voilà. Yenna-yak Abdeslam, nous avons complètement raté le début du match. Et yenna-d, les joueurs sont à féliciter, ils ont tout fait. On a perdu une finale, mais on a gagné une équipe. Taki kunsi dakwit, xas yeɛni nekk je suis pas d'accord, hein. L'équipe tella deg zik, alors, axir ur nettkellix ara f yiman-nneɣ. L'équipe tella deg zik, mačči dɣa am di la finale akini i d-nerbeḥ l'équipe. L'équipe tella deg zik, tleɛɛeb, tetturar mliḥ, et cetera, et cetera. Mačči la finale akini i d-tban, tban-d uqbel déjà, belli d yiwet l'équipe yetturaren. Donc, ayen akini, les expressions akini, wallah ma ḥemmleɣ-tent akini, surfet-iyi, wallah, il faut reconnaître l'échec-inek bac ad taẓeḍ ar zdat. Ma d as-teqqareḍ, waxaṭ, c'est pas un échec, wallah, walu. L'équipe-nneɣ, newwi-d la coupe. Ah non, rbeḥ, la coupe, c'est un échec majeur dans la vie d'une équipe. Tura, il faut passer à autre chose, il faut gagner des titres majeurs ar zdat. Voilà, d ayen i ttmenniɣ nekkini i la JSK. Yenna-d, ce n'est pas normal qu'on ne connaisse toujours pas la date de la finale contre Magra. D ṣṣeḥ, ilaq ad d-inin i lweqt akka tura timlilit akini. Gagner face au Nahd est obligatoire. Wagi d Kamal Abdeslama, directeur sportif de la JSK, i d-isteqsa Saïd Djoudi, le buteur. Garder le même groupe, on prône la stabilité. Recruter un ou deux joueurs au maximum. Akka i d-yenna, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Saïd Djoudi, ass-akini di Le Buteur. Nettkemmil d acu i d-wwin nniḍen, la JSK toujours. Elle a deux pages à trois pages. Lavagne remobilise ses troupes et exige une réaction face au Nahd. C'est le titre. Voilà. Donc, voilà, Mellal fera tout pour garder Lavagne. Lavagne, vaincre le Nahd pour nous relancer. La défaite en finale de la CAF ne doit pas effacer notre brillant parcours. D ṣṣeḥ, c'est une réalité. Cap sur la finale de la Ligue, le sacre ne doit pas nous échapper. Voilà, donc, Saïdi au sifflet, voilà, d acu i d-wwin ass-akini. Nnehd di tama-s, l'occasion de confirmer sa belle forme, xaṭer Nnehd apparemment teqqel-d diɣenni, teqqel-d. Ata akka tt-id-ketben dakini. Donc, l'occasion de confirmer sa belle forme, le moral au beau fixe, le résultat prime sur la manière, Sidhoum. On est prêt à enchaîner un autre succès. Voilà d acu i d-yenna. Yenna-d Sidhoum, donc, yenna-d, les deux dernières victoires acquises nous ont permis de nous libérer sur le plan psychologique. Nous sommes prêts à enchaîner un nouveau succès. Le match s'annonce très difficile, mais nous sommes déterminés à revenir à la maison avec un résultat probant et procurer de la joie à nos supporters. Voilà d acu i d-yenna, donc, ṣṣḥab la JSK, il faut qu'ils le sachent, akkagi, donc, zgelli wwiɣ-awen-id les résultats de la journée qui est 31e journée. Donc, l'Olympique de Médéa terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Skikda. Constantine texdem iswi ɣer wayeḍ nettat d Biskra. Belwezdad terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef. Lmuludya n Wehran tekrazi Sṭif 4 yiswiyen ɣer ulac. Paradou terbeḥ Tlemsan 1 yiswi ɣer ulac. Relizane terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Magra. Wagi, c'est intéressant à noter, hein. Magra texṣer-d di Relizane. Donc, c'est une bonne chose pour la JSK. Nezmer ad t-id-nini akkagi. Lmuludya n Lezzayer texdem match nul nettat d l'USMA, 2 à 2. Bordj Bou Arreridj texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Saoura. La JS Saoura i profiter bac ad teqqim deg umkan wis tlata di le podium. Ma d Belɛebbas terbeḥ iḍelli zdat n Ɛin Mlila 1 yiswi ɣer ulac. Donc voilà d acu i d-yewwi compétition. Balak kan di taggara, mbeɛd ad d-nawi d acu i d-yenna Gawawi ɣef la JSK, c'est intéressant, axaṭer iɛedda c'est un joueur di la JSK. Ass-akini, le compétition yewwi-d à la une ɣef snat trebbuyaɛ neɣ tlata, rebɛa trebbuyaɛ, Nnehd akked JSK. Voilà, akka tettwalim dakini le titre, lors d'une réunion avec les joueurs, Mellal et Lavagne, Akka tettwalim, remobilisez les troupes, on est fiers de vous, vous devez battre le Nahd. Donc, voilà, c'est clair et net. Win diɣen ɣef temlilit n Muludya akked l'USMA, imi fukken 2-2, personne ne va pleurer. Wellah, ansi d-ufan, ufan-as-id le titre, akkagi ulac wa iḥeznen. Tiswiɛin, ils sont artistiques. Les confrères-agi-nneɣ n compétition, ttawin-d net. Personne ne va pleurer. Ulac wa yettru. 2-2, donc kul yiwen ad yawi talqiṭ-is, ad iruḥ ad yečč imensi, tameɣra tettkemmil akken qqaren widak-nni. Donc, surtout, hein, ḥemmleɣ ad pastichiɣ, hein. Dakini, di la page intérieure, JSK, une victoire pour payer les déboires de la CAF, i d-yekteb Massinissa Ḥacur, d yiwen l'article i d-yekteb Mass Massinissa Ḥacur, correspondant, donc, de compétition, yenna-d, se relancer pour le podium. Attention, le Nahd revient en force. Win diɣenni, Mellal a versé un salaire aux joueurs, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini, xaṭer ulac am yidrimen, hein. Pour booster quelqu'un, ɛemmer-as lǧib-is, akken qqaren akkenni, yella yiwen lemtel amek akken i s-qqaren, efk rebɛa di rebɛa. Efk rebɛa di rebɛa. Slayla efk-as rebɛa di rebɛa. Ad yettɣawal, ticki yečča bien, il se sent bien, c'est sûr. Qqaren-t akkagi d lemtel i bnadem, i winnat, efk rebɛa di rebɛa. D wakini, s yidrimen neɣ s l'intéressement, ad tafeḍ yiwen, bien sûr, ad iḥuss iman-is bien, il se sent en forme, ad yexdem, ad yettu lehmum iɛeddan, ncallah ad ten-ttun rapidement. Dakini diɣenni, Mellal la vaillante remonte le moral aux joueurs. On est fiers de vous. Hata amek i t-id-wwin. Voilà, on est fiers de vous. Donc, ilaq ara testqelqem les joueurs, ilaq rapidement ad ttun tamsalt-akini. U Ben Abdi yenna-d, on doit se relever, l'entraîneur a insisté sur le contrôle des émotions, mais on a raté notre entame du match. Il faut maintenant qu'on gagne la Coupe de la Ligue. C'est un entretien Ben Abdi, akka i d-tettwalim dakini. Donc, d waki i d-wwin ɣef la JSK, ma Nasriya, donc, Nasser Hussein Dey, la Nasriya n'a rien à perdre. Voilà. La Nasriya n'a rien à perdre, akka tettwalim akkagi. Donc, cinq forfaits dans le rang du Nahd. Wwin dakini Mohamed Adrar, i d-yewwin awal akini, profiter de l'état moral des Kabyles. Déjà deux défaites face à la JSK. Xesren déjà contre la JSK deux fois, donc il faut se relever. Voilà, nniɣ-awen ad d-nawi yiwen l'entretien i d-yewwi uɣmis akini n compétition akked Lounes Gawawi. Tessnem Lounes Gawawi, akka tettwalim dakini. Lounes Gawawi. Voilà. Anda i d-yenna JSK Nahd sera pénible, le match akini sera pénible pour les deux équipes. Eh oui. Acuɣef? Xaṭer Nahd tekkat ɣef le maintien, ilaq ad terbeḥ. La JSK ilaq ad tettu d ayen i s-yeḍran di Cotonou, anda texṣer la Coupe de la CAF. Ilaq ad tettu rapidement, meɛna amek ara tettu? C'est pas facile. Mačči am kunwi d nekkini, ur nečči ara imensi iḍelli u xlaṣ. Nekkini d nutni, nutni ttqabalen tilufa, ad asen-iṣɛeb, ncallah kan rapidement ad yuɣem. Lounes Gawawi yenna-yas nekkni, nekk ɛeddaɣ di l'expérience akini par trois fois, mais malheureux, mais pour lui, netta yenna-yak, yenna-d, netta i tama-s, yenna-d nekkni nerbeḥ-d. Donc imi d-nerbeḥ, on est à l'aise. Mais ticki ad txesreḍ, c'est autre chose. Ah oui, c'est autre chose. Ticki d-trebḥeḍ, mais ticki d-txesreḍ akken bɣun cekkren-k, uqmen-k, tu es aux petits soins, akken bɣun xedmen-k. Au contraire, imi ara k-xedmen akkenni, peut-être ara tḥusseḍ iman-ik, tḥusseḍ ticki d-txesreḍ kac ḥaǧa, umbeɛd ḥaca xas yeɛni ruḥen-d akkit, ad k-qqaren xaṭi, ulac fell-as, u hadi u hadi, mais ar daxel yeṣɛeb, yeṣɛeb, ad yeṣɛeb mliḥ imyurar n la JSK. D acu, ncallah, ad d-uɣalen rapidement, ad d-uqmen, voilà. D wakini ara d-nini, voilà, d acu nniḍen, ad nfak kan tamezwarut, les 33e et 34e journée, akken teẓram la 32e journée ad d-tili ass n 17 yulyu-akini, donc ass n ssebt. Ma d la 33e et la 34e journée ad d-ilint ass n 23 akked 27 yulyu. Lmeɛna-s, gar-aneɣ ar 23, yella un espace assez confortable bac ad xedmen la Coupe de la Ligue. Niqal nenwa nekni, nenna-yas imahat le 20 juillet-akini ad uraren la finale de la Ligue. D acu, il y a un problème. Le 20 juillet, d lɛid ameqqran, neɣ Ɛid al-Aḍḥa, akken s-qqaren s taɛrabt, Ɛid al-Aḍḥa, neɣ la fête du sacrifice deg inselmen, neɣ lɛid tameqqrant, nekni Leqbayel, akka i s-neqqar, lɛid tameqqrant, tella lɛid tamecṭuḥt, tinna imi ara ifak Remḍan, tella lɛid tameqqrant, d takini i d-itteddun ass n 20. Est-ce que zemren ad leɛben la Coupe de la Ligue? Llan kra lehḍra yeffeɣ-d, qqaren-ak imahat ad uraren deg yiḍ. Dayen, tɛedda lɛid, deg yiḍ zemren ad leɛben ɣef 8 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ulac fell-as, dayen tɛedda lɛid, mais icba-d Rebbi diɣen, c'est difficile. Acuɣef ur tezmireḍ ara ad tjemɛeḍ les joueurs, wid nutni ad ɛeggden, ad qqimen d twaculin-nsen, c'est très difficile. Mais un professionnel, c'est un professionnel. Normalement, zemren ad as-xedmen takini. Donc la finale, yezmer lḥal ad d-tili ass n 20 yulyu akini, mais rien n'est sûr. D acu kan, sur le plan de la programmation, ur tezmir ara terbaɛt n JSK neɣ Nehd, neɣ, amek i s-qqaren, Magra, ad tcetki ɣef waya. Ay xaṭer, du 17 au 23, donc du 17 au 20, llan 4 ayyam, wis 4 ayyam ad uraren, du 20 au 23, llan diɣen 4 ayyam, nezmer ad nini akken 23, 24, 20, 20, du 20 au 23. Du 20 au 23, la même chose. 20, 21, 22, 23, le quatrième jour, ad uraren la 33e journée. Donc, voilà amek tilufa izemren ad d-ilint. Donc, la finale la Coupe de la Ligue, yezmer lḥal ad d-tili, akka wen-nniɣ, ass n 20 yulyu-agi. Yezmer lḥal, rien n'est officiel. C'est une déduction journalistique. Iḍelli xedmeɣ-d une vidéo bac ad d-iniɣ ayakini, mi ttuɣ ur d-ddireɣ ara lɛid. Ur d-ddireɣ ara belli lɛid ad d-tili ass n 20. Est-ce que zemren ad leɛben pendant lɛid? Ur ẓriɣ ara, parce que faut pas oublier, di lɛid, il faut mobiliser les arbitres, ixeddamen di les stades, les staffs, aṭas n leḥwayeǧ. Est-ce que yezmer ad d-yili aya? Ma ur d-yelli ara wayakini, ça va être difficile, pas avant la fin du mois. C'est-à-dire pas avant le 31 juillet. Maḥal 27, 28, 29, 30, le 31. Yezmer lḥal 31 juillet ara d-yili. Parce que mbeɛd la JSK tesɛa quatre matchs en retard. Et il faut déclarer les champions akked le podium avant le 15 août, waqila. C'est la CAF qui l'a exigé. Donc, voilà le problème n wacu i d-yenna. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n Tizi Uzzu, temdint n Tizi Uzzu. Ad ruḥeɣ ad waliɣ le Top Chat, ma yella wi d-isteqsayen kra neɣ ayennat, ad t-id-jawbeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ, attan temdint n Tizi Uzzu, srid dakini s Tesqammact, Tasqammact d amkan akken da ttɣimaɣ. Nesɛa i tmurt yiwen umkan qqaren-as Tasqammact, nettɣima-d sufella, nettwali-d tudrin merra, dinna tama n Buzgan. Ṛebbi ikrem-iyi-d, yefka-yi-d tasqammact-agi weḥd-i, d balcon-inu, anda je domine akka Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini, à vous de profiter ula d kunwi, ad twalim Tizi Uzzu. Voilà, amek i ttwaliɣ Tizi Uzzu nekkini. Voilà. Voilà. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka, ad waliɣ kan Top Chat, ma yella kra i d-testeqsam, ma yella kra i tebɣam ad t-id-tinim, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, bon, Top Chat tamezwarut, ttsellimeɣ fell-awen wid i d-iketben awal dinna, tis snat gar-asen Fuad, ad wen-ttmenniɣ akkit lɛid amerbuḥ i d-itteddun, ass n 20 akini, lɛid amerbuḥ, lɛid lxir d lehna, anda ma tellan, akkit wid ɣ-iḥemmlen, wid ur ɣ-ḥemmlen ara, ad ten-id-yehdu Rebbi, ad d-yas wass imi ad ɣ-ḥemmlen, ils vont regretter, mais Allah ɣaleb, ça ne fait rien. Menɣir wid i ɣ-d-yennan ara yir awal akkagi ameqqran, widak-nni nsemmeḥ-asen, ma d wid i yewten ad aɣ-cemmten neɣ uqmen, widak-nni akken qqaren nwekkel-asen Rebbi u xlaṣ. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣer kra n yisallen. Tamezwarut, l'équipe réserve iḍelli d la JSK akked tin n Nnehd xedment ulac ar ulac, donc 0 à 0. Tis snat, tura akya i d-walaɣ dihina belli la JSK tessufeɣ-d yiwen n ulɣu, txebber belli la presse ur d-ttilint ara les conférences, enfin, les conférences, c'est un peu, hein, c'est un peu gros, hein, walaɣ d acu les conférences de presse. Tenna-d les points de presse-nni d-yettilin uqbel le match neɣ mbeɛd le match akk diɣenni, amek i s-qqaren, les zones mixtes-nni anda ttemlilen les joueurs, xas yeɛni yeṣɛeb bac ad ten-id-mlilen, tidak-nni, elles sont suspendues. Est-ce qu'elles sont suspendues par la JSK ɛla ǧal iɣeblan i d-yellan la dernière fois di l'aéroport imi terza la JSK ar dihin, neɣ c'est une mesure nationale i d-yeffɣen sɣur la ligue, ur neẓri ara comment, ur d-sfehmen ara mliḥ. Nnan-d kan c'est suspendu. Elles sont suspendues, ayagi, les conférences de presse akini i d-yettilin. Tura, tagi ad d-tbin ar zdat. D acu nniḍen ara d-nernu, balak lexbar akken yesseḥzanen, d baba-s n Murad Karouf, yellan d akken amɛiwen n la JSK, u yellan diɣenni iɛedda d amyurar n la JSK, c'est un international, u diɣenni mazal-it tura atan di le Mans, Beǧaya, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s, i lmend n waya, dɣa ad t-nɛezzi, s-d-yefk Rebbi ṣṣber, am netta, am ayetma-s, ama d tawacult-ines merra, akk la famille-ines akken ma tella, ad sen-d-yefk Rebbi ṣṣber, u ad iṛḥem Rebbi lmerḥum-agi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, d tagi i d sser, i d ssunna n ddunit, lkuraǧ i Murad Karouf, ma tessnem, ma yella ur teslam ara, tzemrem ad tceyyɛem un message, tzemrem ad tessiwlem, ad tɛezzim d lɛali, di teswiɛin n ddiq i d-isbin werfiq, bien sûr, wid yesɛan leḥmala deg wulawen-nsen d lɛali, ad xedmen akkagi le geste akini, ama tellam i tmura n berra, ama d akini d lɛali. Voilà, d wakini d asili i s ara nfak, il n'y a pas, ulac acu zemreɣ ad t-id-rnuɣ. Wwiɣ-awen-id l'essentiel, le match yezmer lḥal, akka wen-id-nniɣ, ɣef 9 d asawen, yezmer lḥal ad d-iɛeddi di TV4 neɣ di TV6. Voilà. Xeẓrut, neɣ ma ulac, de toute façon, ad ten-id-tafem di les lives i d-ttawin akked les pages Facebook, meɛna dinna la qualité n l'image ur teǧǧa-yi-d ara mliḥ. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu.